Tātou tāpua I atu I le tua. Ia o tō pepesi atu I le ali'i. Ia o tō whawhataia lona suafa. Ia o tō tālai atu lana whaolotanga I le aso. Ia o tō tau atu lona mamalu I nuu ese. Maona wawenga I nuu malawa. Tātou talo. Le atua silisili ese. Wa mātou poto o lau whānau, whātua tua le nei tai au fau o lau sāpati paia. Se o mātou avatu le taulanga whāwhitai I lau whio. Whāwhitai mo le tai alaina o I mātou uma. Wa e au mai whātasi lo mātou nuu I le Aso Sā muli o le nei tausanga. Ai o mātou mua I wala au. Ina ia awina mai lo anganga pa ia. E tau to luaina lo mātou vai ma le lea Oto'otoga. Ina ia mātou whai ai li nei tapu inga I le awa ma le mingau e tatau ai. Mai u atu ai, mea uma I le wha silisili ina o lo lava vi inga. E wha vavau lava. Amene. O le pese le atua, se lau tau suma le walu.
Mātou whaamaularo le atua, e ala le talo. Le atua silisili ese, le atua tolu tasipa ia, le tamā, le alo, ma le angangsa. Le atua o le matangofie, le atua o mea tonu uma. O lena fofoaina le langi ma le laulangi ma mea uma o tumu ai. Nai whaia le tangata o le pale alii o au ngā luenga uma. Le atua o le alofa tunoa, na whaalia i le soifua lo alopele o Iesu Keriso. Le atua e mali ai o mātou mana o i mea lelei uma, a wā wai alofa mai pea i a te i mātou i le alofa whaavavau. O le oli ma le fia i o mātou loto, o le anganga lea na e tutou ina i tutonu ia i mātou ta i tō tasi. Wa leo mali ai foi langona o le nei tai au wai au mai mo i mātou. Whaftai le ali ie, ina wai e tai file mu mai le soifua le nei a inga lotu i le nei aso fou. Le tai au fou le Aso Sā muli o le nei tausanga. O le maloisi fou ma langona fou. E whao sofia ai le tangata e pese ma vevii i lau fio le tupu malu. Whaftai i loang le lei i mātua whaleanganga. Wa mawai e la ua le soifua malolo ina le nei tai au fou o lo aso pa ia. O nai mātua mātutua. A maisi a inga taitasi o le nei au lotu. O a inga mawo wa mātou mafuta whaatasi atu i au luma le nei tai au. Ua whaafo ina lo mātou malosi. E whaawawai tiute. Ua tutofia i mātou i au auna mangalulo iai. Whaftai lo fio. Ona lo whaataunu ina o fufuanga ma wha moenga whai. Sa mātou whianga iai i le nāwai aso. E le ngatai tonu o mātou a inga. A ua whaapea fōi tu tonu o le eka le sia ma le Matagaluega. O ia mea uma le ali ie. O tasi ai mātou i o luma. Mātou te vivi iae. Ma whaafitai oe lo mātou atua le silisili ese ona o lo alofa ma lo whaamaoni a te i mātou. Whaafitai i whanau ai o whai mo mātou tofi. A wā o manuia ia o wā inga ai maiseng lau ngā luenga pa ia. O whiangai i lātou ma whainga malolonga i le nei vai tau. Whaafitai i lau puipuinga ia i lātou i le nei tau sanga atoa. A o whianga iai i maawa onga ma ngā luenga. Ua mātou langona foi le anganga whaafitai le atua. O wā o lo manuia foi, lo mātou nofo wala ai ma nei a inga. I tu tonu o New Zealand nei, o lea i tū ma lea i tū o laulangi, a maise se o mātou atunu pele o Samoa. O whaalinga ia, e iloa ai e te leo tula whaina lo mātou wola, o loo malutia pea i mātou i o ao anglelei. Whaafitai au mea lofa whaasoa o le ola, ua whaata mawainga ina ia pea o mātou tangata. A wāwa le lava se mea mātou te mātiti vai. O lo e whaasoa mai lava, mai e tausi mai. Wa e toto ina foi, le fia ma le oli o mātou loto. E tapasai na ai pea le ola whaunga ina mo oi. Mātou whaafitai, e le moli mau pea o lau tale lei o mātou o langa i aso whaiso. O wā o lau lea whina ngalo pa ia le ali ie. E au ina mātou wola ma sāwali ai. Whaafitai lau nganga pa ia. I lona wheso soni mai. Lo mātou mālosi lilo. O lo tauto uluaina le vai. A meise i tu aso whainga tā o leo langa. E a wheta iai ma la mātou wholaunga. Whaafitai ona o Iesu lo mātou whaola.
na ia saunia le whaolotanga mo i mātou. E ala i lona soifua pa ia, o mātou toi mau ai nei le mafutanga whaatasi ma lau fio, ai meise o lo mātou wola whaamangaluina. Ia iai lau fio pēr le viinga le whaamanu ma le whaanitanga, nei se o le whaavavau. Le tamami o tōnue, o mātou atu i o luma ma le masiasi, o i mātou o le whanau ngasala, i leilava so mātou a toa. E tumu lava i mātou i vai ngā whale tangata o le nei ola. Mātou te tau tino pēr lo mātou whātou waa i luma o lau silafanga. Alofa mai le li e whaamangalo mai la mātou i whonga nei. A vea le taulanga na saunia i Yesu i lona soifua pa ia. E toi fuataina ma whanau fauina i mātou umanei. Toi saunia ai lo mātou ola i si ola o fauina atu le tino le mafau ai sili i le anganga. Ia whai ai pēr lo finangalo i o mātou tangata. Whamanuia mai le atua. E la mātou tāpua inga ma le i whonga i o luma le nei Aso Sā whaiu le tausanga. Whamanuia lau fio i o mātou mātua whaleanganga. Whai le mālosi sili whaleanganga. E wha wawai tō whinga o walawina iai o la soifua. Whamanuia a inga taitasi o le nei au lotu. O a inga mawo ua mātou whaitapo inga whaatasi atu i le nei aso. Ia maua pēle soifua malolo ina. A wale tausinga o a inga ai maise le tautoa ina o laufi au malau ngaluenga. Alofa ngia nei mātua mātutua. Se o lava i nei whanau iti. Ia tō mai manu mo i mātou au mai le fia. Male oli i o mātou loto. Le tino le mafau ma le anganga. E ofo ina atua i pēr i mātou. Ina ia au ngā i whaia lo whina ngā lupa ia. Feso soni mai fufuanga whai e nei toi aso o toi o le nei tausanga. Alofa tamā ma moli atu le soifua o tangata ina ia tau nuu manuia le whainga malanga i lunga o le tausanga. I lofi le mū, ma lo saunga le mū, ai vi ai pēr lau fio. Au mātou nofu ai ma au mau i le nei atu nuu. A tiae a inga, a tiae lau ngā luenga pa ia. Ia tupu pēr loto tele ma le ono sai. Mātou ngā lurui ai, mea sili e vi ai lau fio le atua le matai. O sa mātou au nanga ua ofo i natu. Manatu nai, o mātou uso, o maua i pupua ngā ma whia ngai ai ma mawhatianga i tono a inga. To tono o whale mai, to tono o le whale au mātutua. Ia iai pēr le mana, Faimalo lo lau fio, ina ia toe whaafoisi ai lo lato malosi. Wai foi o whia ngai ma whaanoanuanga, ia whaamawhanawhana lo anganga. Mātou talo, ia lofa ma whaamanuia nai o mātou whanau, i le whia ngai ai ma whainga malolonga i ne waitau. Ia au ngā whainga tuanga. E whātupu ma Faimalo sia ai o lātou mawhau ma loto. A wāle toi a matalia ai o aonga i le nātou sanga o whaatali mai. Mātou talo foi. E alofa ma Faamanuia o mātou mātua. Ma inga o mātou nofo walawala ai. Ai whaapea foi tama whanau ale nei au loto. O nofo walawala ai ona o sailinga manuia. Ai meise fufanga. Wa e silafia, ia o atu iai au Faamanuiaga. Faamanuia se o mātou atunu o Samoa. A maise le nei atunu a mātou nofo ma au mawai, ma atia iai o mātou ainga. Mātou talo le li ie, e alofa ma pui mātou mai mala ma whainga tā o leona nei. A maise whaoso songa a le fili ma le tiapo. Alofa ma pui ma malutia lo mātou ola, i lo wanglelei ma lo filemu. O nisia o a mātou talo. Ai tele pēa ta talo le leoa i le loto o le tangata wei silafia. Ia whai ai pēa lo finangalo, ai le o mātou loto. Wa mātou talo ia,
E ofo ina atu whātasi ma mātou loto atoa. Ai mātou te whiata talo i le talo na ia o mai. Lo mātou te mai o lana. Ia pa ia le sua. Ia o mai o mai. Ia whai ara te malala nani i pēne whai. E whai mai a te mātou e sinei mātou i a Australia. Ia i whamangalo i te mātou i a e o mātou kōrō, mātou whamangalo mātou, e wāna. Aua fwoi teiteina i mātou, ai a rā lea e mātou, wā e o mātou, a toa mani i a whaka. Tātou whauina pia o tātou tāpoinga, e ale tātou fwoi. Lau fio lava nei mo I whaia le fo I sili mo I mātou, e ala ilo ala pele o Iesu ke viso. O nisi nei, o au mea lofa whaaso mai. Mātou toi o whaina atu sina vaenga I whai ma o mātou tau langa I lau fio. O mātou talo, se alofa ma whaapaia, ma Faamanuia whaatasi ma o mātou tangata atoa. Whai mai le loto fia fia, mātou te whai atu, ai mea sili mo lau fio ma lau ngā luenga pa ia. O le talo lea e ala atu I le suafa o Iesu ke viso. Amen. Tātou, o le pese le atua se lau sifuru ma le wha.
o le whaitauina o le tusi pa ia. O le tusi ua whiliwhili mai le whaingeng fōu. O le tusi o le evangelia Luka. Luka ma tau pe lua. Le a tātou whaitau pe ona masani ai mai le whaiupu tolisu ma le ono. Sei whangata mai le whaiupu e whasefulu. Luka ma tau pe lua. Tātou whaitau whiawawa i mai le whaiupu e tolisu ma le ono. Sei whangata mai i le whaiupu e whasefulu. Manatu Aoao mo le nei Aso Sā muli o le nei tausanga. Faamanuiaga mo ana. Faamanuiaga mo ana. Ana's blessings. Whaafonga maia i le awhianga pa ia lo tātou atua. Sa iai foi le perafeta whawhine o ana. O le awhine o whanuelu o le itu a inga o a Sera. O lo matua o ia, sa la nofo malana tane i tau sanga e fitu talu ina o tau pou. O lea lava i tu aso, o sau ai o ia, o whaafitai atu i le atua, ma tautala ia te ia, i tangata o malava e na whaatali atu i le tongiola i Jerusalema. Ma le whaiupu e whaasefulu, ia whaamanuia mai le atua le whaitauina o ana whionga pa ia. Ia tumau atu pēa ia te ia le viinga. Nei si au le whaavavau. Whaavau lava. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā le alo ma le Aso Sā. Amen. Ua maua le matua o le launga, mai le tusi sa whaitauina, mai le whiangenga fōu. Evangelia Luka ma tau pe lua, ai fia whao ngā ina le whaiupu e tolu se fulu ma le walu, o te toe whaitauina. O lea lava i tu aso, o sau ai o ia, ua whaafitai atu i le atua, ma tautala ia te ia i tangata o malava e na whaatali atu i le tongiola i Jerusalema. O le Manatu Aoao o le nei Aso Sā e tusa ai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso e whaapea. Faamanuiaga mo ana. Faamanuiaga mo ana. Ana's blessings. Ai o le manatu o le vaiaso. Kerisimasi Ma Luka. Whaawau e Luka. E tala o le Kerisimasi. Christmas with Luke. Luke continues the Christmas story. Whai mai ina ua uma o na whaia e le atua le langi ma le laulangi. O mea uma o le fuafuanga, o na ia whaamanuia lea i le aso fitu a wā na mālolo ai o ia. O le ala i le pule o le tautua.
o whaamoemoenga ia o so se tau lea Samoa. Pea whai ua inu malie le matai I sana tautua o na whaalongoina lea o upu o Faamanuiaga. O taimi ia e whaatalitali ai ma le totoa se tau lea. Tusa lava pe umi se taimi. Ai whaatalitali lava ma le ono sa. Awa e mulimuliane tō mai manuia mo le au na whaamaoni. Ma whaamanui ai I le suafa matai o le ainga. E whaapea fo I whanau. Pea whai e tausi ma le whaamaoni I mātua. A mai au na tali le sua a le tamā po le tina. Ua au mai le whaamanuia I le whanau. O lona winga. O Faamanuiaga e amata mai lava I le ainga. Walu lava le nawa yaso o talanoa I le Kerisimasi Ma Luka. Lea foi ua o mai I le nei Aso Sā muli o le tausanga. O loo whaawau pea e Luka. Le tala o le Kerisimasi. Wana nafi na talanoa ai ia Simeona le tangata a miotonu ma le a miotua. Lea na whaali ai le anganga pa ia na te le iloa le oti se ia mua iloa atu le keriso. Peitai na taitai o le anganga I le malu le aso tonu na awane ai Maria ma Iosefa fatasi ma le pepe o Yesu. O langona o le whaafitai na alai o na vivii Simeona I le atua. Ina ua sapa ia le pepe o Yesu. A wao le aso lea ua lava o na whaatali ai. Mafuanga lea o lona whai ia tu atu ia alu male manuia a wā ua ia vaai I le whaolotanga. Peitai o le tala o le nei aso o whaamamawhaina I le tina ia ana. Faamanuiaga mo ana. O ana o se perofeta whawhine. Mai I tuainga o Asera. O ia o le peru whaamaoni. Na whaaluina le tele o taimi o lona o langa I le talo mana pongi. Ma na te le itu ua le malumalu. Pea tusa ai ma whaamaumaunga a nisi ata mamai o le tusipa ia. Whai mai o ana, na whai poipo I le wā o le sefulu ma le whā, po le sefulu ma le lima o ona tausanga. E fitu tausanga talu o na nonofo ma lona to'olua ai maliuloa. Peitai o le taimi na oane ai Yesu ma ona mātua I le malu pea ma le valus e fulufā tausanga le matua o lea tina ai le I alue se lava ma le malu. A whaila na maliu le to'olua o ana po ua lua se fultasi ona tausanga o lona winga pea ma le ono se fultolu I le ono se fulfā tausanga talu ona nofo ana I le malu matatalo ma ana pongi. O se taimi umitele ma o le ata manino lea o lea I tuainga tina. O le ono se fultolu foi o lea o tausanga o tatalo ma whaatalitali le Mesia na valo ia. Au lea o ia I loa tino I le aso na oane ai I le malu. A tonu sana pongi ma whaatalitali ma le ono sai le tina. Po a whea o mai ai le aso sili o na tāua I lona o langa. A mawhau I le tala.
Whai mai o le aso lava na o ane ai Iesu ma o na mātua i le malumalu. A o iai Simeona o le aso foi lea na vai tino ai e lo matua o ana ia Iesu. O se tina e fia i le ola tapuai, ta talo ma le ana pongi. E ui lava i le maliu o lona to lua. A mai se o le umi o tausanga o whaatalitali. Ai sa tumu pea lona talitonu i le atua. O lona vai a Iesu. Sa vave o na ia iloaina o ia o le taunuunga o le folafolanga le atua. Sa ia langona o Faamanuiaga mo ia lava. Anna's story emphasizes her faithfulness to God in the face of loss of her husband and her complete dedication to God. Her life is an example of steadfast worship and hope in God's promises and blessings. Pei tai o lenei tala, e Faimalo sia I tātou uma ina ia tu mau Faamaunu. Faaso atu le Faamoimoi, ma awai malosi le ngaluenga le atua, e tusa lava po a o tātou tūlanga. O Faamanuiaga mo ana, o Faamanuiaga foi ia mo Cannons Creek, e tele e manoanoa I manuia o le atua o loo sa saa mai mo I tātou. Mai a wala ese mai I a manuia. O le fiao foi lea a le talo le lei mo se o tātou a lotu mai tātou uma. O lea o lama whaiu ngā luenga whai o le nei tausanga. A o se tausanga sa tele lui tau ma whainga tā sa whea ngai ma le tātou e kalisia. E moli atu wai le whawhitai ma le Faimalo. Malo le tau. Malo le toa I le whiau ma le ngaluenga a le ali. E ui le tele o mea e whai sa whea ngai ma tātou. Ai vai a pea lo tātou ngā lulu e fia. Ai se a. Wa tātou talitonu ma le whamaoni le atua o auna ma tautua I ai. Ma o mawhai mea uma. Ona o le whamalosi mai o le atua ia I tātou. Talitonu le tātou talo mana pongi. Wa e malo ai whaiva o le nei tausanga. Ai a le talo le leoa a le whaiwhiau. Ma nei mātua mātutua. Sao tātou te talo ma whātalitali ma leono sai. Lea o tātou moli mawina le awhia mai o le pepe o le Kerisimasi. O le whaola o Iesu Keriso. Ua ia te I tātou le atua. Ia whaftaia mavi ia o ia. Ua ia au mai le malosi sili whale anganga. A sili ai le oli lo loto I o tātou anganga. Tātou te au na pea male fia mo ia. Ua whaafetai, ua maru e la tātou whaftai foi lea I le atua. Wa o ala o ia saunia. Wa auna mai ai le pepe o le Kerisimasi. Ina ia tongi ola le laulangi ang sala. Ma ia whanau fōwina I tātou uma. Ia Keriso Iesu. Amen. O le pese le atua. Le pese se lau walu sumaltolu.
Whawhtai le Faimalo si mai. Tātou lotu le nei Aso Sā, muli nei aso. Ia manui e whiau Mangaluega, o le nei vai aso. Tātou whaiu le talo. A o le manuia ma le file mu lau fio le tua le tama. Le alofa sili ese o Iesu ke viso lo mātou lii ma lo mātou whaola. Ma le mafutanga le motusia mo loa ngangpa ia. Ia tu mau mai lo mātou lunga. Ma lunga o lau whanau i le laulangi atoa. Nei masi au i le whaavavau. Whaavau lava. Amen.